Hopidi Leute, hier is widder Satz zu Minecraft. Ja, die einen wundern sich, warum ich jetzt so Anwalt mach, die anderen wundern sich, warum ich Anwalt mach. Genau. Heut is ein schöner Freitag, schon mal vorab. Bei uns is doch grad noch Donnerstag. Zwar nimmer lang, aber bissje haben wir noch. Wie man sieht, ich hab Holz dabei und das Holz, was wir letztes Mal dabei gehabt haben, is fast weg. Und es gibt ja einen Grund dafür. Ich brauch jetzt mal. Oh, wart mal. Geben wir mal zwei Truhen. Der oder andere kann sich schon denken, was ich möcht. Richtig, zwei Trichter. Und jetzt hätt ich gern noch was anderes. Und zwar Fässer hätt ich gern noch. Also ich hab jetzt grad unten was gemacht im Lager und das zeig ich euch jetzt auch. Deswegen haben wir ja die zwei Trichter dabei. Wir haben da mal ein bissel Kisten ausgestattet jetzt grad im Streamer. Okay. Also, irgendwann is ja der Plan, dass man da rum irgendwie, es wird irgendwann mal so ein Sortierding einballern können, dass es einfach sortiert wird. Da is jetzt momentan Weizen drin, das kommt da natürlich nicht rein. Weizen dun wir jetzt mal da rein. Fässer dun wir mal ins Ober. Die können dann alle da so her. Genau. Also, mit dem irgendwann so sagen, ah ja, ich möcht da das haben. Und wenn ich jetzt irgendwas brauch, dann tu ich bloß einen Punkt klicken, bam, fertig. Es is prinzipiell ja wurscht, wo ich sie tu. Hauptsache, wir haben was irgendwo. Und das heißt, wir können jetzt schon mal irgendwie da losstarten. Jetzt werden wir halt mal versuchen, mal die ganzen Fässer da zu machen. Und man sagt, ich hab jetzt ein paar Baum da bei uns abgeholzt. Und hab einfach ein Stack gehabt dann. Schon nice. Vor allem, wir haben jetzt nimmer mal 100.000 Kilometer weg. Und jetzt können wir jetzt schnell mal zum Pennen gehen. Können wir kurz Pause machen, wenn's is, was, irgendwas anderes. Und können wir so viel machen. So, ah ja, dann kann man viel ernten. Ah, und dann werden wir viel ernten. Scheiß drauf. Wieso hab ich da nicht umgepflanzt? Weil ich vielleicht ein Depp bin, gell? Ja, das kann schon mal passieren. Erdenbeute. Ach, wo haben wir die hin? Is, glaub ich, oben, ne? Ja. Erde. Also, jetzt mal so, wir können jetzt alles eigentlich sortieren. Hoffe ich zumindestens. Dass man sagt so, jo, wir nehmen jetzt da nur das rein. Zum Beispiel. Da Kupfer. Ja, mal Kupfer runter. Das is ein super Beispiel. Dass wir Kupfer da unten hinballern irgendwo. Genau. Kann mal schauen vielleicht. Jetzt schau ich ganz kurz nebenbei. Ganz kurz. Einen Moment. So, jetzt habt ihr ganz kurz warten müssen. Jetzt sind wir wieder da. Jetzt zeig ich euch gleich was. Können wir jetzt halt sowas bauen? Aber da braucht man extra Trichter wieder dafür. Anderer Typ hab ich noch nicht nachgedacht. Ich hab jetzt noch andere Mod auch noch eigentlich runtergeladen gehabt. Und eigentlich einer da. Die hat aber leiderweise genauso geheißen wie die und dann hat sich der Minecraft Launcher gedacht so, nee, der mal nicht so. Mein Plan war eigentlich, dass wir Kupferhopper bauen können. Weil dann braucht man nicht so viel Eisen. Und Eisen haben wir eh keins, also. So, jetzt haben wir da mal das ganze Erdenzeug rein. Und das haben wir dann alles da unten irgendwann. Und das is halt dafür da, dass dann nicht so viel stackt, mehr oder weniger. Versteht sich wieso wahrscheinlich. Gut, dann machen wir uns jetzt mal ein Zwei Kisten. Na, net Kisten, Fässer. Fässer. 30. Des reicht jo nimmer, awwer hey. Des hat üwwerhaupt net gelangt. Awwer ungefähr so wird's jetzt dann mol. Ich hab ko Holz mehr. Okay. Kann ma do zum Beispiel Kupfer eina do. Irgendwo is dann Holz oder so. Ey, wisst ihr, was ich mein? Mol e paar Äxte. Wolle ma direkt schaue. Der is jetzt net allzu groß, gell? Vom Groß halt einfach scho, awwer im Gegensatz zu die annere. Boah, do hat scho sunscht, ware des viel schlimmere Dinger. Do hast einfach im Bamohmert nur mehr so en Bam gefunden. Is halt einfach so. Du hast, glaab ich, mehr im Bamohmert rausgeholt, als wenn's du unten 20 Baam abgeholzt hast, gefühlt. Awwer es is halt, manchmal brauchst du's halt einfach, ja, dass du so e Folge hast, wo du halt einfach mol Holz machst. Einfach brauchen. Also wird Holz gehackt. Okay. Also, falls euch interessiert, ich denk mal, des immer streamen uff Twitch. Uff Twitch, die is normal uff dem Kanal verlinkt. Ja, kennt ihr gern mol e Follow lassen, wenn ihr's gesehen habt. Un uff Twitch, die kennen do gern mol uff YouTube vorbeischauen un do mol en Sub do lassen. Kost nix, tut net weh. Bringt mir bloß was. Un ich kann dann irgendwann vielleicht mol besser un mehr mache. Momentan is es einfach zeitlich net drinnen. Leider. Gut. Is halt einfach durch Arbeit, Schlafe un so un Stress do un Stress do un des kannst eigentlich noch mache un des kannst eigentlich noch mache. Des is immer ganz dumm, ja. Awwer morgen is e neier Tag. Morgen is Freitag, letzter Tag von der Woch. Des is scho widder e guter Tag. Letzte Woch ja leider net so viel Zeit zum Streamen gehat un ich war so fertig einfach. Ich hoff, dass mer's des Wochenende besser schaffen. Von dem her, schaut's vorbei, wenn ihr's gesehen habt. Normal is uff nach 8 oder 7 sowas, fang ich meistens an. Vielleicht bin ich ja scho eher online. Schaut's einfach mol vorbei uff dem Ding, Kanal, wie gesagt, is verlinkt. Im Banner is, glaab ich, aa nochmol verlinkt. Ja. Genau. Sag scho mol danke für den Follow. Kann bloß geil werden. Also ganz ehrlich. Kann ma einfach viel besser live acten, wenn irgendwas is oder wenn ihr irgendwie mol Fragen habt zu irgendwas. Dann kennt ihr's ma aa gleich beantworten. Habt vielleicht scho in die letzten Folgen un Sachen so gemerkt, was ich jetzt letzte Zeit so uffgeladen hab, dass ich ab un zu mol, außer bei Cult halt, bei Cult of the Lamb, des hab ich dann irgendwann offline aufgenommen. Ja, da hab ich einfach so ein Ding dann eingehaut. Da hab ich dann einfach, glaub, Vormittag oder Nachmittag dann schon gespielt und zum Streamen ist dann immer so ein Aufwand für mich. Da möcht ich dann nicht irgendwie die ganze Zeit mit Leit reden, wenn ich irgendwie so ein Spiel spiel. Möcht ich mich aufs Spiel konzentrieren. Und das find ich sonst alles ein bissel ganz unhöflich. Jetzt bin ich zwar nicht der netteste Mensch mit Höflichkeit und so, aber ganz so ein Wichser bin ich auch nicht. Ich bin bloß freundelos. Das ist das. Das Einzigste, was ich bin. Gut. Da ist ein Riesenbaum. Interessant. Ich glaub, der ist eben erst gewachsen. So. So, da. So, da. Genau. Genau, genau, genau. Oh. Aber man merkt schon wieder, dass ich schon wieder über Nacht bin gefühlt. So, da. Ja, ich merk schon wieder. Ja, die Folge mach ich dann morgen in der Früh fertig. Also, bis gleich. So, jetzt haben wir wieder fresh Morgen. Einfach gut. Weißt du, momentan ist echt schlimm. Ich weiß nicht, was ich gestern jetzt noch so gesagt hab. Aber auf alle Fälle, momentan, hey, schiebt's mir auf Nacht immer so dermaßen weg grad. Und ich weiß nicht, wieso und weshalb. Dann kann ich aber auch nimmer wach bleiben, so auf einmal. Das ist dann so ganz weird irgendwie. Das hab ich zuvor auch nie gehabt. Lol. Ja, den Baum nicht ganz abgebaut. Was bin ich für einer? Oh, ich weiß noch früher. Früher bei diesem Kast. Oder wo meine Kumpels einfach den scheiß Bamm, die großen Bamm net abgebaut hat. Dann hast du immer nur so Baumkronen überall rumstehn gehabt. Weil die anderen alle immer zu faul waren, dass sie den Baum auch gescheit abgebaut hätten. Das war echt immer saunervig. Ja. Und dann hab ich irgendwann gesagt, entweder baut ihr es komplett ab, oder ihr baut kein Holz mehr ab. Das einfach nur nervig is. Außerdem, im Endeffekt bringt's da net viel, wenn du das jetzt net abbaust, weil du kriegst so oder so genauso viel Holz, wenn du den abbaust, als wenn du fünf Bäume oder so abbaust, gefühlt. Also, das hab ich nie verstanden. Gut, jetzt sind wir dann auf alle Fälle mal ein bissel umpflanzen und so noch, weil ich weiß net, im Lager können wir jetzt noch net so viel machen. Werden wir heut auf nach dem Stream auf alle Fälle mal so ein bissel Statuenbau ausprobieren. Weil ich möcht da ja zwei so Statuen her haben. Ich weiß bloß noch net, wie die dann ausschauen werden. Ich hab das ja noch nie gemacht. Aber das tät so mega ausschauen wahrscheinlich. Aber ich hab gestern schon mal geschaut auf Nacht, während dem Let's Play Aufnahme. Hab ich geschaut, wegen so Statuen und wie und was. Ja, gibt's schon einige Sachen, die wo mir helfen können. Find ich schon mal sehr praktisch für mich. Und jetzt zum ersten Mal ein bissel Baum abpflanzen. Hey, was is eigentlich mit der Musik zurzeit los? Ich brauch gefühlt mehr Happy Musik. Ich weiß grad gar net mehr, wie das da funktioniert richtig, aber hey. Wie war das jetzt mit dem Baum wieder, hä? Das is zu nah. Das weiß ich auf alle Fälle. Oh, hallo. Lustigerweise gehen ja schon echt viel Baum daher, gell? Wow. Was do ganz Deck hergesetzt wird. Ja, des kannt schon passen, oder? So. Genau, das ist die Schlucht. Oder der Höhleneingang. Also do werre mer uff alle Fälle e Allee so e bissel herbaue uff die anner Seite, do wo mer's Holz dann net abholzen. Mal schaue, wie mer des mache dann. Awwer eigentlich sollt des easy cheesy gehe. Easy cheesy. Lemon squeezy. Gut. Einmal Bäumchen hersetzen. Hab ich alle Fässer gesetzt? Ich glaab, do hab ich noch einen, gar net. Lol. Ja, des hab ich schon nimmer gewusst. Obwohl mer's gestern gemacht haben. Okay, wenn mer des haben. Was mach ich mit dene 17 Fässer? Was mach ich mit dene 17 Fässer? Ah, die kenne mer ins Ding nei, do. Ins Farmhaus. Also, in unser Schupfer kenne mer des nei, do. Also, falls ja gestern jemand beim Stream dabei war. Ich hab aa gestern ausprobiert wege Forge und so und ich hab's, glaab ich, in der letzten Folge aa gesagt gehabt, dass ich des ausprobieren werd. Awwer Forge hat sich mal wieder bewiesen, dass es einfach kacke is. Leider. Ja. Mir bleiben jetzt erstmal uff Fabric, so lang wie's geht. Ich schau manchmal wege Mods und so, wie's halt jetzt aa is die ganze Zeit. Ich wart eigentlich sowieso uffs Modpack vom Gronkh. Wisst mer ja alle. Hab ich ja von Anfang an, glaab ich, schon gesagt gehabt. Uff alle Fälle dauert des halt jetzt e bissel, bis mer do was stark umstellen kennen und so. Okay. Do mal des Holz eina. Und schon wieder is Nacht, Alter. Du dust e bissel Holz mache. Ah, danke, Spei. Dass du mal wieder net so gehst. Dann gehn mer kurz nochmal pennen. Schaue mer nochmal schnell owi. Und ja. Sehn mer uns ja spätestens uff Nacht, tät ich jetzt mal wieder sage. Awwer net wieder fortgehe halt, gell? Letzte Woch war Fortgeh-Zeit. Lol, wieso is denn do was gepflanzt? So. So. Ich versteh immer noch net so ganz, wie das mit der Form und so funktioniert, mit dem Licht und so. Ich glaab, dass mir diesmal die Form fast voll kriegen. Kann das sei? So, jetzt bin ich mal gespannt. Aufnemme kenne ma lustigerweise immer noch alles, gell? Alter. Also wenn mir jetzt net voll Ding komplett durchkennen, dann weiß ich's aa net. Schaue ma auf alle Fälle, dass ma mal das voll kriegen, was jetzt da is. Oder was halt da schon gecroppt is. Es war halt krass, wenn du zum Beispiel Bienen brauchst, dass du Sachen bestäuben kannst, dass du sagst, ja, ich brauch jetzt halt Weizen oder so, aber ich brauch Bienen, dass die überhaupt richtig wachst, das Zeug. Wie ma weiß, Pflanzen wachsen eigentlich nur, wenn se bestäubt werden. Mega krass. Eigentlich tät ich gern mal wieder gleich in die Woods World reinschauen. Ich weiß aa net. Ich hab grad irgendwie, hätt ich so mega Bock einfach. Muss ma sich mal vorstellen, jetzt haben ma schon mehr rausgekriegt, als wie ma sonst haben. Das langt wahrscheinlich allweil noch net. Schau dir so. Wie krass is das bitte? Biddim, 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 biddim. Psst. Ja, doch wieder von unten angefangen, ha? Ich glaab, dass ich jetzt wieder so weit bin, dass ich erstmal ganz Raum wieder mach. Das is immer das. Do fangst du dann immer irgendwo an. Das oberste Feld is dann lar, weil du denkst, oh, langt jo leicht. Aber eigentlich langt's überhaupt net. In der Früh das zu mache is schon ultra entspannend, Alter. Das musst du dir mal vorstellen, ich sitz da seit 2 Minuten gefühlt da. Du einfach nur Holz und so farmen. Wie entspannend is denn das bitte? Vielleicht langt's ja doch. So was, ja, das kann sogar wirklich langen. Und fürs ganze Feldl. Alter. Weiß nicht, wieso ich immer so übertreib, aber ich find's halt einfach so geil, wenn man's irgendwie so schön anschauen kann, alles. Wenn du sagst, ah ja, da is das so und so. Ich mag das einfach. Wenn so ein riesen Weizenfeld is. Wenn du dich dann so hinstellst, dass das dann noch mega ausschaut. Außerdem tät ich jetzt gern mal kurz was ausprobieren noch. Grafik, Shader. Da kann man ups, 400. Anders ausschauen. Lol. Crazy. Schau mal den Unterschied. Hat da nur so einen anderen Filter mit drauf. Krass. Und das is jetzt bloß halt kein Ding. Aber komplett so original als so Shader. Interessant. Ich find's witzig. Ich hab ja gestern Forge ausprobiert und hat sich mei Forge halt einfach denkt, ich hab Optifine eingeballert, dass ich halt Shader und so benutzen kann, weil es anscheinend, geht jetzt anscheinend wieder nimmer mit Forge. Soweit ich weiß, is diesmal gegangen. Eben, dass du kein Optifine und so mehr brauchst. Ja, und dann hat sich mein Ding halt denkt so, ach, weißt du was? Mach einfach, was du magst. Jetzt hab ich wirklich nur über ein Stack. Brauchen wir noch ein Ding. Haben wir keine mehr. Bissel können wir noch. Sonst muss ich gleich, muss ja schauen, dass ich alles noch upload und so. Muss ich auch noch gucken, was das hier hat. Zauberer bin ich jetzt ja auch nicht. Okay, schauen wir, ob's. So. Da können wir natürlich weiter, weil's bloß ein einzelnes Feldseiten is. Deswegen mach ich's jetzt erstmal da. Okay. Das war's auch schon alles. Ja, das langt immer noch nicht, gell? Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Na, den wir auf alle Fälle jetzt mal. Oh no. Oh. Können wir da zum Gescheitern am einfachsten aussehen. Ich emol net nochdenkt hab. Muss ich's gleich zu spüren kriegen. Okay. So. Perfekt. Hammer die ganze Reih do oben. Jetzt braucht ma ungefähr nur das 100-fache an Seeds oder so. Dann macht ma auf alle Fälle irgendwann mal noch das fertig. Ja. Gut. Mal noch en Screenshot. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Habediere.